Nyob zoo, ntawm no kuv yog Yeej Huas yom. Hnub no kuv kuj muaj sij hawm coj peb mus saib txog peb Hmoob lub neej kev cog nplej nyob rau yav toj siab na yom. Qhov nej pom ntawm no kuj yog cov txiv neej los yog tias cov txiv tsev tseem tab tom hlias hmuv keem na yom. Rau qhov peb ua neej nyob toj siab no mas kws lub caij cog nplej no ces txiv neej yuav yog tus nkaug rau poj niam rau na yom, rau qhov tias txiv neej yog cov muaj zog na yom, ces poj niam cov tsis muaj zog ces poj niam yuav tsum yog tus rau xwb, ces txiv neej yog tus nkaug na yom. Ces ntawm no nej pom no cov tub hluas los cov txiv tsev no tab tom hlias hmuv keem yom, coj mus nkaug rau nplej na. Cov nej pom ntawm no cov noob nplej uas hnub no peb yuav coj mus cog na yom, muaj kheev lam li ob hnab na yom, ok. Ces nej tos npaj saib peb yuav mus cog nplej na hnub no yom, nyob rau pem teb na yom, ok. Ces qhov nej pom ntawm no no ces yog daim teb uas hnub no peb yuav cog no yom, kuj ntau tshaj plaws na, ntawm no muaj thaj tsam li ntawm pab mas 2 hais taj tas na yom. Ces qhov no kuj coj nej los saib npas nyas kaj rau qhov tias cov niam tsev lawv tab tom txhem zaub, ib pliag no peb yuav noj su na, ces tseem npaj yuav mus cog nplej na yom. Ces lawv txhev cov zaub nplooj taub ntxim ntxim qab kuv muab tso nej saib no na, ok. Ntxim qab tiag tiag na, ok. Zaub nplooj taub, zaub toj siab, xab ab thiab qab tiag tiag na cov zaub no na yom. Ces leej twg nyob rau yav toj siab thiaj tau noj na, thiab cov nyob nram nroog ces yeej nqhis nqhis pom no yom. Ces peb yuav npaj mus cog no yom, ces kuv yuav coj peb mus saib tias peb yuav cog cas na qhov no na. Qhov no yog pais cog kiag cov no cov niam tsev lawv tab tom lim noob nplej, lawv yuav coj pais rau na yom. Ces peb cov txiv tsev los tias cov tub hluas yuav mus nkaug rau lawv rau na yom. Ces peb mus saib tias li cas thiab, hnub no kuv kuj nkaug ne, kuv nkaug thiab tus hmuv keem yom. Ces peb mus saib vib thi nkaug nplej nkaug li cas na yom, ok. Vib thi nkaug nplej nkaug no na yom, ntawm no yog ob tug txiv tsev muaj zog tab tom nkaug nplej na. Ces lawv thiab no los kuj ntxhab ntxhab kawg li thiab, ces peb kuj nkaug thiab yom, ces kuj tab tom nkaug no. No yog vib thi cog nplej yom, ces nej los saib cov no na, cov no yog cov poj niam yom, tab tom rau nplej na, rau nplej na. Rau nplej coj kuj siv nab sev thiab yom, hnub no kuj tshav kub kub kawg na. Hnub no ces tshav kub tshaj plaws li yom, ces yeej kiag tias ntau kaus mom na yom. Ces daim teb no los ntxhab tshaj plaws thiab, ces cov no yog cov niam tsev uas lawv tab tom rau nplej thiab. Ces no peb tab tom nkaug rau lawv rau na, ok. Ces rau nplej ces rau li no na yom, rau kom nkag lub qhov zoo na yom thiaj li na, ok. Ces qhov no kuj yog thaum tav su pab mas li ntawm 11 12 moos lawm na yom, ces peb kuj cog los nto puag pem no lawm na yom. Ces qhov no kuj yog cov niam tsev los cov ntxhais hluas nkauj rau nplej na yom. Ces ib co peb kuj rau nkaug tsis yeej rau lawv li yom, rau qhov tias lawv rau ceev tshaj plaws thiab na. Ces no ib tug kwv thiab, ces peb kuj txog qhov no txog puag saum ib nta na yom, twb yuav los noj su lawm na. Ces kuv muab tso me ntsis no rau peb txhua txhua tus tau saib. Qhov no nyob rau sab khuem Xav Xab Npum niam lub zos Nab Nyo na, tej toj roob hauv hav los kuj zoo nkauj tshaj plaws thiab yom. Ces qhov no peb twb cog thaum tav su ces peb twb los cog uas thaum yuav 1 moos ntawd na yom, ces peb los cog noj su tas lawm, kuv tsis nco qab thaij qhov peb noj su rau saib, ces twb yuav nto lawm na, ok. Ces qhov no yog lub neej toj siab, nyob pem toj siab ces lub caij no ces yog lub caij cog nplej, lub caij ua qoob ua loo lawm yom, ces kuv muab thaij qhov no rau nej saib, rau peb sawv daws tau saib ua ke yom, ua kev kawm pom. Nej cov nyob mus kawm ntaub kawm ntawv nej tsis tau los cog nplej los kuj xav mas los nrog peb cog tau na, ok. Ces qhov no kuj yog ib qho uas zoo nkauj tshaj plaws yom, toj roob hauv hav zoo nkauj tshaj plaws thiab na, ok. Ntawm no ces kuj yog qhov peb cog xub thaib lawm na, ces peb los yuav nto yom, tom qab no ces peb kuj yuav cog tag uas nyob rau no lawm xwb yom. Ces cov no yog kuv tso rau cov niam tsev tab tom rau nplej no yom, peb Hmoob ces rau no na, ib txhia lawv kuj cog mus tes yom, tab sis cov no peb cog mus keem no yom. Ces cov no kuj cog nto kuj los so li no lawm xwb, ces kuj tos rau cov no rau tag ces peb kuj yuav los mus tsev lawm xwb ne yom. Ces qhov no peb lub neej Hmoob nyob pem toj roob uas peb ua liaj ua teb ne yom, leej twg nyob rau yav toj roob ua liaj ua teb ces thiaj li paub thiaj li tseem nco na. Ces qhov no kuj yog kuv tus kheej kiag yom, kuv kuj tso me ntsis kuv thiab. Hnub no kuv kuj yog ib tug uas tuaj nkaug nplej rau sawv daws rau thiab no yom, ces kuv kuj tso me ntsis thiab tso cov neeg rau rau nej saib me ntsis ntawm no thiab na, ok. Ntawd peb kuj cog tag hnub no lawm yom, ces kuj rov qab los mus tsev lawm na, ces kuv tso lawv rau nej saib yom, peb npaj los mus tsev li nej pom qhov ntawm no na. Ces kuj ua tsaug nej los saib thiab yom, qhov no kuj yog nyob rau sab khuem Xais Xus Npus na yom, lub qhov nej pom toj roob hav no ces kuj yog zoo nkauj kawg nkaus na. Ces kuj ua tsaug rau txhua leej txhua tus uas los tiv tas los saib thiab ua kuv daim clip thiab ua tsaug ntau na. Ces li ntawd xwb os, sib ntsib rau kuv yog Khuj Yeej Huam.